ولله على الناس حج البيت، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Салават-салам маршалла хуьлда элчанна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна а цул тӀаьхьа. ДӀадуьйладелла долу хӀара денош шар чохь уггаре дикох долу денош ду-кх. Аллахьан хӀокху 10 ден чохь санна чӀогӀа шен лайш шена Ӏибадат дар дезаш кхин денош дац-кх. Уггаре еза Ӏамал лайга шен Далла герга воьдуш ялун ерг хӀокху деношкахь хьажа цӀа вахар ю-кх. И Ӏибадат ду-кх иза ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀадолийна долу. Нахе хьажа де аьлла цо кхайкхам бинчул тӀаьхьа, хӀара де тӀе даллалц Аллахь цхьаъ веш барш севцца ма бац хьажа дечара. Вай Ӏалашо хӀун ю кху дуьнен чохь? Дика Ӏамалш еш, къахьега деза-кх вай. Сихо ян еза вай дика белхаш дарехь. ХӀунда вай ялсамане кхачар дуьхьа шен шуьйралла стигланаш латтанах тера йолу. Хьажа динчун цунах бекхам ма ца хуьлу ялсаманица бен. Вай хӀора а къинош летийна Ӏеса хилла ву, вай хӀора а хуьлу-кх сатуьйсуш къинойх дӀацӀанваларе. Муха дӀацӀандала деза вай оцу къиношха? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, шегара вон къамел а, къинош а ца дуьйлуьйтуш, хьажа динарг нанас винчу дийнахь санна къинойх цӀанвелла юхаверзар ву-кх. КӀай кехат санна цӀена ву-кх и. Муххале а шортта дика хӀуманашха дуьззина долуш, коьртара цхьа чо дӀабаьстича, цунах цхьа дика хуьлу цунна, иштта тӀаваф деш, хӀора гӀулчана дуьхьал цхьа дика хуьлу-кх цунна. Хьаьжа цӀенна ворхӀазза го баьккхинарг ИсмаӀил берех цхьа лай хьалхавитинарг санна ву-кх. Сурт хӀотта дӀахьажахьа, Аллахье дика лай, меш хьирчина, ченах вуьзна волуш, де айделлачу хенахь хьаьжа цӀа веана Аллахьа дуьхьа, коьртахь хӀума а йоцуш, Ӏарафат лам тӀе охьа а хиъна, ши куьг хьала а айдина шен Деле доьхуш, тӀаккха Аллахь дуьненан стигланан тӀе охьа а вуссий, воккхаве во иза шен лайшха, маликашна хьалха, воккхаве во-кх иза шен лайшха, хьовсийша сан лайшка, уьш баьхкина шуна меш хьирчина, ченах буьзна болуш. Де айделлачу хенахь массо а дуьненан агӀонашкара ас шу теш хӀиттадо-кх, хӀай сайн маликаш, ас царна гечдина хиларна. Хьадисехь деана, Билал элчанна тӀе вахча, элчано цуьнга олу: «Хьакхайкха нах, уьш Ӏарафатехь болчу хенахь». Нах хьакхайкхича, вовшах а кхетта, элчано тӀаккха элира цаьрга: «Баккъалла а, Аллахь гечдина шуна Ӏарафатехь вовшах кхеттачарна, шуна тӀехь долу нехан хьакъаш кхочушдан аьтто бийр бу цо». Иштта царна хилла болу и дика бекхам царна тӀаьхьабаьхкинчарна а хуьлуш бу. ولله على الناس حج البيت، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ӏайшат, Аллахь реза хуьлда цунна, элчанна тӀе а еана аьллера: «ХӀай Аллахьан элча, уггаре еза Ӏамал жихӀад дар дуй хаьа тхуна, жихӀад дан мегар дарий оха? Зуда ю шуна иза бохург». Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха хӀун элира цуьнга? Шуна уггаре деза а, уггаре хазох долу жихӀад Аллахь къобалдийр долу хьаж ду. Аллахьа дуьхьа хьаж дар жихӀадах цхьа дакъа ду иза. Шен цӀа чуьра хьаж дан араволуш верг цхьана тобанах а кхетта. ХӀун тоба ю иза? Баккъалла Аллахьан тоба ю-кх иза. ГӀазот деш верг, хьаж деш верг, Ӏумрат деш верг Аллахьан тоба ю-кх и. Шайга Аллахь кхайкхам бича, жоп делла-кх цара. Хьоьга, хӀай сан ваша, хьоьга, хӀай сан йиша, цхьамма аьлча, шу арадевр ду паччахьан тобанца, я паччахьца гӀур йолу тобанца, я паччахь шайна дуьхьал вогӀун йолу тобанца, хьуна хазахетар дацара. Хьуна цунах кхаъ хир бацара, вайх цхьаболчарна дукха чӀогӀа хазахетан шена тӀехь куьйгалла далур дацара. ТӀаккха ойла е, хьоьга аьлча, хьо Аллахьан тобанехь ву. Баккъалла Аллахьан тоба ю-кх иза, шайга Дала кхайкхам бича, цу Далла жоп делла йолу, шайн Делига цара дехнарг царна дала а делла йолу. Хьаж дарх тера цхьа а хӀума дац, къаьсттина хӀокху деношкахь. Аллахь къобалдина долу хьаж дуккха а кхидолу Ӏибадаташал деза хуьлу. ВаллахӀи, цхьаболу дика нах, цхьаболу салафаш шайн хьаж дан ницкъ кхаьчча, хӀора шар чохь ма дора цара хьаж. Валар тӀедаллалц, царах цхьаберш 90 шар чохь ихнера хьаьжцӀа, хӀора шар чохь воьдуш. Къудсий хьадисехь АллахӀа аьлла: «Баккъалла цхьа а лай, ас шайна могушалла елла волу а, дуьненан рицкъангахь аьтто бина волу а, суна тӀе ца вогӀуш пхи шо долуьйтуш волу, массо а диканах хадийна ма ву иза. ВаллахӀи, массо а диканах хаьдда ма ву иза». Цхьаболу маккий бахархой хӀинца а фарз хьаж кхочушдаза бу-кх, цхьа а бехказло йоцуш. Бусулба нахах цхьаберш боху хьаьжцӀа Москвара, Китайра, Австралера, Американ къилбехьара, Африкан къилбехьара, царах цхьаберш гӀаш боху шуна АллахӀан дуьхьа хьаж дан. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. التشريق ليشهدوا منافع لهم. Шен хьаж дан ният ца хиллачо ният дойла, хьаж дан кечам база волчо кечам бойла, деккъа цхьа ният хиллачун цуьнан ницкъ ца кхачахь, хьаж цӀа ваха, оцу ният хиларо хьаж динчун санна мела хилийта мега цунна. Аса АллахӀе доьху вайна хӀокху шар чохь хьаж дан ницкъ кхачийтар а, иза вайгара къобалдар а, АллахӀера салават-салам маршалла хуьлда элчанна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, цуьнан асхьабашна.